B'oqeb' chan. Naxch'utub'eb' li xkok'al, naratasiheb', naxk'ameb', naxtiqib'eb', xk'ameb' li xkok'al, xko rochb'een li xb'eelom, pero sa' rochoch li Dios. Ma naxtiqib'eb' xkok'al, ma naxk'ameb' sa' rochoch li Dios? Ink'a'. A'an raj chaq laana'leb' junxil, a'an raj chaq laatz'eqb'eetal aj na'leb', junes xninq'ehinkil li ruuchich'och' nawulak chawu. Pero anaqwan, anaqwan nasaho' laach'ool sa' xk'anjel li Yos. K'aru wank b'antioxink sa' li raanm? Junxil moko nanaq ta sa' laach'ool k'aru kutan li nakatnume'k. Junxil ma nanaq ta sa' aach'ool ani kik'ehok re laayu'am, chi moko nanaq sa' laach'ool naq wan laj eechal re laayu'am. Li k'aru nakawaj xb'aanunkil nakab'aanu. Toq'ob' xaq aawu sa' li maak chaq junxil, pero anaqwan rehat chik li Kristo. Loq'b'ilat chi terto atz'aq. Moko laa'at ta re li ruuchich'och', rehu li Kristo anaqwan. Moko loq'b'ilo ta rik'in oro, rik'in plata. Loq'b'ilo chi terto qatz'aq. Maa'ani taatawoq re li qatz'aq ka'ajwi' li Kristo, li kixkuy rahilal sa' qak'ab'a' xin hermano, li kisak'e, li kijob'e, li kichumak, li kiyok'e sa' ink'ab'a' ut sa' aak'ab'a'. Jo'kan naq naqaye, k'e laach'ool xkuyb'al li rahilal. Sa' xk'anjel li Dios. Us xaq aawe nakakuy li rahilal. Sa' xk'ab'a' li Qaawa' li wan aran sa' choxa. Us xaq aawe nakakuy rahilal. Us xaq aawe nakak'e laach'ool chixsik'b'al chireechaninkil laakolb'al li naxyeechi'i li Dios. Mare laa'at raj chaq jun li winq aj kalajenaq. Xwulak domingo xach'utub'eb' laawamiiw, xat-ok chi ninq'ehik. Xninq'ehinkil ru li maa'us aj musiq'ej xat-ok chi kalaak sa' laawochoch. Pero anaqwan, anaqwan nasaho' aach'ool sa' xk'anjel li Dios. Mare naraho' aach'ool anaqwan nakaye, K'a' ta wi' naq ink'a' xink'e chaq inch'ool junxil? A'an li rajom li Dios sa' laa yu'am, hermanos. K'a'ru q'e xatxwakles li Dios? Ma sa' saq, ma sa' chaab'il tab'i xatxtaw chaq li Dios? Wan xyaalal naq li Dios xatrisi chaq sa' li maak. Re naq tatruhanq xch'olob'ankil li xnimal rusilal li Dios. Naq li Dios najalak, naq li Dios nakuyuk maak. Kama' tana li apóstol Pablo, achaq jun li winq aj kamsinel, yib'ru xna'leb', naxtaaqeheb' li neke'paab'ank re li Dios. Ab'anan moqon kisik'e ru cho'q x'apóstol li Kristo. A su nombre. Yo'yo li Kristo, hermano. Junxil la Sansón rachaq le ram xb'aan li mausilal. Xutaanal xeb'aanu chaq junxil laj xanima chaq ruheb' li yiib'anb'il Dios. A'ut anaqwan eb' li maji' neke'paab'an neke'sach xch'ooleb' cherilb'al. A su nombre. Eb' li maji' neke'paab'an re li Kristo neke'sach xch'ooleb', sachsookeb' xch'ool neke'kana. Ay Dios, pe'ab'il li winq aj kalajenaq, anaqwan naxk'am jun li xSantil Hu, maawa' chik botella naxkano sa' ruq', waral li xBiblia. Naxk'am chik sa' li ruq' naxik sa' li iglesia. Junxil a cerveza nakananak aab'an sa' li b'e, pero anaqwan raatin li Dios yookat xyeeb'al. Aj rahonel li qaDios, hermaan. Mare mas sa nakawil chaq pletik sa li b'e rochb'eeneb' laawech ixqilal. Pero anaqwan maakula ta chik aj pleet. Laat chik aj pleet rik'in k'iila q'oq, k'iila paay ru chi maa'us aj musiq'ej. Por eso k'e laach'ool, puktes resilal li evangelio. A' yaal b'ar tat-elq, b'ar tatnume'q. Hermano, relik chi yaal naq moko sa' chaab'il ta xatxwakles chaq li Dios. Wan rajb'al naq xatwaklesiheb' chaq sa' li maak. Wan rajb'al naq li Dios xatrisi chaq sa' li q'ojyin naq maa'usilal. Re naq laa'at tatruhanq xyeeb'al naq li maak maak'a' naxk'am chaq. Xsik' chaq aawu jo' aj k'anjel li Dios, toj sa' li maak ki'ilok li Dios, katril tz'eqtz'ookat xatxwakles, xatrisi chaq. Ut anaqwan maawa' chik laa'at li Kristo wan aawik'in. Pe'an li winq jo' kixna'leb', pe'an raj li ixq aj hob'onel, a'an raj pero anaqwan maawa' chik. A'an chik ralal xk'ajol li Dios. Sachsookeb' xch'ool li kristiaan neke'kana. Tz'aqal yaal naxjala li winq a'an. Anaqwan aj paab'anel chik. Hasta incluso yoo chik xyeeb'al raatin li Dios, chankeb'. Mem neke'kana li maji' neke'paab'an. Jo'kan naq k'e laach'ool, k'e laach'ool, yoo chub'ej. Neke'xk'e reetal naq maawa'ex chik jun sa' xyanqeb' chi xb'aanunkil li maa'usilal, ut xb'aan a'an naq neke'xjob'e'. Mare nakate'xjob', Uy, ma tinpaab' wi a'an? Li a'an jo'kin chaq xna'leb' junxil, ut neke'ok aahob'al aamajewankil. Chan li raatin li Yos. Ab'anan moqon eb' laj hob'onel tento naq te'xq'axtesi li xweent chiru li Yos, chan, rik'in li k'aru kilaje'xb'aanu chaq. Li Yos a' li taaraqoq aatin sa' xb'eeneb' li yo'yookeb' jo' ajwi' li kamenaqeb'. Jo'kan naq ninye aawe, laa'at aj paab'anel, mich'inan laach'ool, maare ink'a' us chaq laayom aab'aanuhom junxil, pero anaqwan laa'at rehat chik li Kristo. Chisaho'q aach'ool rik'in a'an, naq laa'at chik rehat li Kristo. Moko wankat ta chik rub'el xwankil li maak li maa'usilal. Wanko b'an rub'el xwankil li Qaawa' Dios. Wanko rub'el xwankilal li Dios. Jo'kan naq k'e laach'ool sa' xk'anjel li Dios. Mare laj tza naxyal aawalenkil. Laa'at xuwa ru li Dios. Xuwa ru li Qaawa'. Maakanab' laapaab'aal. K'e laach'ool sa' xk'anjel li Qaawa' Dios. Li Dios xwank aawik'in re aatenq'ankil. Li Dios a' li taatenq'anq aawe. Matxuwak chi moko taach'inanq laach'ool sa' laapaab'aal. K'e laach'ool sa' xk'anjel li Dios. Usta wank chixjunil li nakataw nakak'ul. Ab'anan loq' laak'anjel chiru li Dios. Dios chitenq'anq eere. Toj aran sa' leejunkab'lal xerab'i li jun k'amok chi aatin a'in.